De Projet Nikki Ninja an Afrobeathoven besteet u sech aus zwee Deeler. Et gëtt eng Kéier d'Concertsversioun an d'Theaterversioun hu mer zesumme mam Dan Tanson entwéckelt an de Pol Belardi huet d'musikalesch Direktioun iwwerholl vum Projet. An ech war ganz frou u sech fir kënnen d'Nikki Ninja, also dee Personnage aus deem Universum, ze notzen, fir an e CDI ze goen an do mat de Kanner zesummen e Lidd ze schreiwen, wat u sech d'Grondidee war. Dunn sinn nach weider Volete bäikomm, an zwar hate mer déi grouss Chance mam Sascha Hanlé, dem Leit perséinlech kënnen ze schaffen, deen d'Kanner opgeholl huet, wéi se Musek gemat hunn an aus deene Sounds u sech de Beat gemaach huet. An des Weideren hate mer de Marc Folschette dobäi, wéi d'Nikki Ninja géing soen, ee vun deene beschten Dänzer am Land, deen och nach eng mega Choreographie zesumme mat de Kanner astudéiert huet. Sou dass mer u sech och fir déi Kanner, déi keng Sprooch haten, wéi mir se kennen, also verbal Sprooch, och verschidden aner Voleten haten, wéi d'Inklusioun vun hinnen am Projet méiglech war. Ech maachen nämlech de Beat lo ganz séier iwwert de Weekend lo fäerdeg, fir dass der d'nächst Woch schonn do drop rappen kënnt. Dann kommen ech nach eng Kéier bei iech zréck, da bréngen ech och deen oder nach aner Mikroe mat an da stelle mer déi op. Da kënne mer alleguer. Ech mengen dee gréissten Impakt war d'Freed an d'Laache vun de Kanner. Ech mengen seelen nach hat ech e Public wou wou sou begeeschtert war. De Marc, ee vun den Enseignanten, sot eng Kéier, wann d'Nikki Ninja kënnt, ass wéi wann Chrëschtdag an Ouschterdag zesummen ass oder de Kleeschen an den Ouschterhues zesumme kënnt. A fir kënnen déi Persoun ze spillen, war war eng mega Freed an eng grouss Éier. Ech mengen, et ass e risen Impakt vun der Musek op d'Kanner ze gesinn, och am Workshop ze gesinn. Kanner, déi keng Sprooch hunn, déi vläicht just klappen oder jäizen, do den Effekt ze gesinn, wat geschitt, wann e Lidd leeft, wéi se reagéieren. Ee vun de Kanner, wat vill um Buedem souz, net geschwat huet, mee wa Musek gelaf huet, ugefaangen huet sech ze beweegen a wéi se opgedréint sinn an och wéi ustiechend am Fong déi Freed dann ass, dat war schéin. An do huet een nach eng Kéier gesinn, dass dat am Fong déi universell Sprooch ass, Musek. Ech soen der Fondation Aimée op alle Fall villmools Merci fir d'Ënnerstëtzung vun dësem Workshop. Et war ninjatastesch!